Manik mé u Thailand dia. Trok keudeh brek-brek keu mata lakoe, tanyoe hana meuho taju jih. Han seulamat, pakon? Karena batin kita belum stabil adanya. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak. Ada geukheun lé Nabi tanyoe, na limong boh golongan manusia nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Nabi geupeuglobal mantong, hana geurinci, sabab han jeuet geurinci. Nah, nyoe habéh limong boh woe tanyoe. Pertama, ureuëng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum abang, geukheun lé Nabi tanyoe, al-faqiru sahibul iyal. Seorang orang yang fakir, yang miskin, yang setiap harinya dia mencari nafkah untuk menghidupi keluarga, istri dan anak-anaknya. Hana ditinggai kewajiban, seumayang na, puasa lam bulan Ramadan hana ditinggai. Kemudian dia reda tak mengeluh dengan kemiskinan yang Allah berikan kepadanya, maka itu sebagai tanda bahwa dia menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Nyoe abang-abang, ibu-ibu, tuan bandum kakak, abang, apabila na di gampông tanyoe nyoe ciri orang yang model demikian, seumayang hana tinggai, puasa lam bulan Ramadan tak pernah uzur, kemudian setiap hari dia mencari nafkah, walaupun kureueng hana leubeh, tapi dia tak pernah mengeluh tentang kemiskinannya, hana peugah meukarat, maka meunyoe na di gampông tanyoe abang, meungon ngon ureuëng nyan, com jaroe, pakon? Karena dialah yang akan menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Com jaroe, meungon ngon ureuëng nyan. Ibu-ibu lagée nyan cit, kakak-kakak. Meunyoe meuteumé lakoe tanyoe atau lakoe tanyoe jinoe, lam keuadaan beungoh jak keureuja, seupôt geuwoe, seumayang hana tinggai, puasa na lam buleuen Ramadhan, hantom pernah mengeluh bak tanyoe, hantom pernah mengeluh bak Allah tentang keuadaan bak watée nyan kakak, jaga beugét lakoe tanyoe nyan. Pakon Teungku? Karena apabila suami kita masuk ke surga nanti di akhirat, dia tak akan pernah membiarkan istrinya duduk di neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ibu-ibu, meunyoe na lakoe tanyoe nyang gasien, nyang kira-kira le hana daripada na, le kureueng daripada leubeh, jaga beugét, jaga beugét. Pakon? Asoe syeuruga. Kheun lé aneuk tanyoe bak tanyoe, "Mak bloe bajée siôn, mak bajée bola, mak bloe bajée bola siôn," hana péng neuk. Mak lakée bak ayah, "Ayah ka asoe syeuruga." Kheun syeuruga ayah ka. Hana péng. Bak ureuëng tamong syeuruga hana péng mandum. Awak ka meumak, mak sabe. Sabe. Ya? Jadi sebenarnya rezeki itu kakak ibu dong ban bandum ka geupeutoe lé Allah Taala. Ijok kalon bang, kakak ibu. Na nyang model lakoe tanyoe ibu dari muda geumeukeureuja sampai tuha, tapi kehidupan lagée-lagée sot dong. Lagée-lagée sot. Nyang na meutamah dapu biôk rumoh tanyoe, kemudian udeb lagée biasa mantong nyang kaya han. Cit memang lagée nyan takdirnya. Na kadang-kadang ureuëng gampông tanyoe ban rayeuk mantong. Kemudian biôk dikeureuja kaya. Ibloe nyoe, ibloe jéh. Cit ka meunan. Rezeki nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kon le karena yakin tamita, kon miet karena beu-o tamita. Jeulaih nyoe. Balek. Raseuki nyoe ka takdir Allah untuk tanyoe. Kon karena beu-o tamita miet raseuki, kon karena yakin tamita le raseuki. Cuman tinggai balek. Pakon jeuet miet raseuki, beu-o tamita. Pakon le raseuki? Karena yakin tamita. Tapi kon karena beu-o raseuki miet, kon karena yakin raseuki le, tapi peucit karena miet raseuki maka beu-o, karena le raseuki maka yakin. Muphom ah? Phom? Phom, phom. Aneh. Geunyoe, geunyoe. 100K, 100K je. Nyoe kheun lé ureuëng tuha tanyoe dilée, meunyoe le raseuki le habéh. Mudah meuteumé raseuki, mudah ah. Meunyoe le raseuki le ah. Le habéh. Lam agama kon meunan. Kiban cit Teungku, lam agama balek. Kon kareuna le raseuki le abéh, tapi peue cit kareuna le abéh maka le na. Empo malai. Na kutu'oh surah lé. Kon kareuna le raseuki le abéh, tapi kareuna le abéh maka le raseuki. Contoh. Boh contoh laén lom. Geutanyoe teungoh taduek di rumoh, bak teurah rumoh teungoh tapiep rukok. Ka? Teungoh mangat tapiep rukok, deuh takalon bak rukok. Ya Allah, ya Tuhanku, ka 10 thon leubeh lôn piep rukok, ya Allah. Nyoe siuroe lhèe boh bungkôh, saboh bungkôh 50, beurati siuroe 150. Sibuleuen 4 juta seungoh. Sithon 5 juta, leubeh kureueng 6 juta, leubeh kureueng 5 juta habéh péng untuk rukok sibuleuen. Kalaulah seandai lôn piôh piep rukok nyoe, ya Allah, meuteumé sibuleuen 5 juta, keumudian lheueh nyan sithon meuteumé 12, apa lagi, 6 juta, beurati meunyoe 10 thon 600 juta, meuteumé ék rebon. Nyoe bah kupiôh rukok, 10 thon ukeue singoh lôn mita rebon. Tapiôh piep rukok, na péng. Makin le geujok lé Allah Ta'ala. Inilah yang dipegang oleh para sahabat baginda Rasul dulu. Maka meunyoe tamumat, umpama jih keunyoe, le abéh, maka jih le na. Tak ada sifat kikir di batin kita, dermawan akan muncul ketika itu. Tapi, kalau tamumat, le na, le abéh, maka akan timbullah sifat kikir di batin kita. Pakon? Karena takut abéh. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka raseuki nyoe ka geupeuteuntèe lé Allah Taala. Nyoe duek, nyoe duek, nyoe duek. Eh, dilèe, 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 dilèe. Nyoe cerita saboh. Na sidroe aneuk muda jak majlis taklim, nyang keuphon geujak majlis taklim nyan. Cibuo jak majlis taklim. Akhé jih kon jak majlis taklim. Watèe nyan teungku teungoh geubahas masalah takdir rezeki. Takdir raseuki. Sampai geupeugah lé teungku, meunoe lé surah lam kitab. Umu 4 buleuen 10 uroe lam kandungan mak tanyoe ka geupeuteuntèe lé Allah, tanggal pulan uroe pulan nyoe duek raseuki tanyoe, siumu udép nyoe duek raseuki tanyoe. Raseuki nyan hana payah mita. Nyang tamita teumpat geupeuduek raseuki lé Allah Taala. Raseuki nyan cit ka na, raseuki cit ka na, hana payah mita. Nyang tamita teumpat geupeuduek raseuki. Akhé jih aneuk muda nyoe imat saboh nyan. Beurati meunyoe hana payah mita raseuki, meunyoe na raseuki tanyoe, beurati teutap na. Hana tamita, teutap na. Meunyoe tamita, meunyoe hana raseuki, teutap hana. Beurati tamita ngon hana tamita, meunyoe teukeudi hana, teutap hana. Meunyoe teukeudi na, teutap na, walaupun hana tamita. Kan lagèe nyan geumat. Sampai keu lé teungku lom, ulat lam batèe geujok raseuki lé Allah Taala. Peue raseuki ulat lam batèe? Nyang keu batèe ka. Ka? Akhé geubeudôh teungku nyoe, jak keudéh u Seulawah. Jak deungon tapak dari inoe, jak mudik, jak u gunong. Ijak mita teumpat nyang hana ureueng bak teumpat nyan. Ikeuneuk kalon pakri cara Allah jok raseuki keu jih. Nyoe hana kumita raseuki, lôn keuneuk kalon na raseuki lôn peue hana. Beurangkat ngon tapak, maka ék gunong lam gunong lam gunong ju, keumudian ék ateueh gunong kacot uroe idéh, gohlom meurumpok raseuki, ié hana mé, bu hana ba watèe nyan. Grah luar biasa, ié krueng na, tapi hana ijép, pakon? Ijih keuneuk kalon, meunyoe ié krueng nyan raseuki jih, berarti ié krueng nyan ék lam babah jih. Beutuhan meusuleueng keu jih. Kamoe jahanam dak buet nyoe. Nyoe tanyoe beda seutôt nyoe. Lôn keuneuk kalon meunyoe ié krueng ngon raseuki lôn, berarti ié krueng nyan ék lam babah lé, tamong lé tinggai teun dong, berarti meunyoe hana ék, berarti kon raseuki lôn, hana ijép. Ék ju, ék ju, ék ju, ka jiôh ék keudéh u gunong, akhé jih buet malam itu tiba, malam tiba. Ketika sampai malam di sana, Bak watée trok malam nyan hana ituho musöm, na keu saboh guha watée nyan, itamong lam guha nyan. Nyan bu hana, ié hana, iji preh Tuhan jok. Kiban cara geujok, pokok Tuhan jok. Ya? Lam guha teuingat, "Ya Allah, Tuhanku, na raseuki lôn peue hana, tapi lôn yakin na raseuki lôn." Teungoh malam jaga. Watée teungoh malam jaga ka deuk, deuk, deuk cit tajaga. Kon teujaga, kon jaga nyoe. Watée ka jaga teungoh malam nyan kakak teuingat lé. Nyoe peue lôn mita raseuki, peue lôn jeuet keu raseuki rimueng malam nyoe. Ah, iéh lom. Sampai beungoh singoh hana cit trok raseuki. Hana iteubiet-teubiet lé lam guha nyan. Sampai sorenya, sampai malam ketiga. Di hari ketiga ngon keuheundak Allah, bak uroe nyang keu lhée nyan, jitoh ujeuen teuga. Lebat luar biasa. Ka itoh ujeuen, bu itoh ujeuen. Iji grah deuk. Ié ujeuen nyan ka ilée bak binéh pintoe guha nyan, tapi han ijieb. Karena nyan kon raseuki jih. Meunyoe raseuki jih, ék lam babah jih. Kok ipinah-pinah maté nyoe. Jadi ka keuh watée nyan ipreh, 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 ipreh. Akhirnya ibu bapak dong ban-bandum sampai sore harinya hujan tak berhenti. Ngon keuheundak Allah bak watée nyan, na ureuëng jak meuawé lhée droe watée nyan lam gunong nyan. Geulanteue teuga, hana ituho musöm awak nyoe. Sabab geulanteue teuga, roh ikalon guha nyang aneuëk muda nyang bunoe di dalam nyan. Itamong keu keunan. Aneuëk muda nyang di dalam nyoe bunoe, watée ideungoe na ureuëng di luwa, pura-pura pingsan. Tapi jih hana pingsan. Bah ideungoe su, pura-pura pingsan. Tamong awak nyoe bah ikalon na ureuëng, mat ju, mat pruet mantong mumè. Kemudian mat dada mantong mumè. Ha, cok ié, cok ié, jok ié. Nyoe ureuëng sesat dikheun lé awak nyoe. Jok ié, jok ié, cok ié. Suleueng. Ibuôt babah, ibuôt keunan ulée, isuleueng ié. Watée isuleueng ié, tôb babah, ha, ha, ni. Iji bu Tuhan suleueng bék awak nyan. Ikheun lé ureuëng suleueng ié, "Bang, itôb babah, tutôb babah, bang." Ka picét. Pokok ié bri tamong. Ipicét babah, ikat gigoe. Ikheun. "Bang, gigoe bang han item teubuka." Ikheun lé ngon sidroe teuk. Nyan mungkin karena brat that deuk teugunci babah. Jadi kiban cit, sungkét ngon parang. Han teurimong raseuki Allah Taala ngon parang sungkét. Lam até aneuëk muda, "Habéh gigoe lôn, ya Allah, habéh gigoe lôn." Lagée nyan ipeutoe parang keuneuk sungkét gigoe, meuikem di aneuëk muda nyan ikem. Ha, ikem tiga. Ilée droe nyan watée ikem aneuëk muda lagée aneuëk beudé u luwa iteubiet. Nyan duek piôh. Hôi watée nyan. Meunyoe lôn udeb lôn mantong, ikheun kon hantu ikheun. Kheun watée nyan lé nyang tuha awak mita awé nyan. Pane awak kah? Oh, ngambong pulan. Sesat kah inoe? Paho kajak? Cikgu tajak-jak keunoe ikheun. Pakon cit tajok ié ka hana katueng? Lôn keuneuk kalon Allah Taala nyan pakri cara geusuleueng ié bak lôn. Kheun lé ureuëng dua pungo ka. Ijok raseuki lé Allah Taala melalui sebab dan musabab. Kon lagée nyan jalan mita raseuki. Ka jadi, makna nyang keuneuk tapeugah dari ceurita nyoe kakak peue lôn tuan bandum. Kalau nyan jatah raseuki tanyoe, teutap raseuki tanyoe. Han meutuka ngon raseuki gob. Nyan, nyoe, nyoe. Raseuki tanyoe han pernah icok lé gob. Raseuki gob hana icok lé tanyoe. Han tacok lé tanyoe. Raseuki gob hana meutuka ngon raseuki tanyoe, raseuki tanyoe han meutuka ngon raseuki gob. Raseuki gob hana ijak bak tanyoe, raseuki tanyoe hana ijak bak gob. Raseuki gob that raseuki gob, raseuki tanyoe that raseuki tanyoe. Raseuki tanyoe hana ijilé bak gob, raseuki gob hana ijilé bak tanyoe. Kemudian hana bisa tacok raseuki gob, gob hana bisa icok raseuki tanyoe. Nyang tanyoe, tanyoe cok, nyang raseuki gob, gob cok. Lagée nyan. Maka nyoe udeb nyoe di kota jinoe, di gampông inoe di Banda Aceh. Nyoe persaingan dagang itu ketat. Nyoe beuingat kakak ibu tuan bandum abang, untuk membentengi batin kita, untuk tapeubenteng até tanyoe. Kadang nangka nyoe, tanyoe watée meukat, watée meukat, le lagot. Lagée nyan ipeudong keudè gob, ikeue keudè tanyoe, ka kureueng lagot keudè tanyoe. Nyan ingat, kon jih cok raseuki tanyoe, kon jih cok peulanggan tanyoe, tapi peue cit, kareuna tanyoe hana lé keuneuk lagot maka ipeudong keudè jih. Raseuki tanyoe hana bisa icok lé gob, raseuki gob hana jeuet tacok tanyoe. Meunyoe hana timang batén tanyoe tang nyoe kakak, tatudoh gob nyang kon-kon abang. Nyang ka ipeukeunong keudè lôn, ka iboh kuburan, tanoh kuburan, nyang lagèe nyan. Nyoe payah tasiram. Nyang ujong-ujong kon dukon cit meu'en teuk. Bèk lé, hana. Kon kareuna ipeudong keudè jih tanyoe kureueng lagot, tapi peue cit kareuna memang cit ka kureueng lagot maka ipeudong keudè jih. Hana istilah raseuki tanyoe bisa icok lé gob, han, tak akan pernah tertukar adanya. Lakoe tanyoe han pernah iteucok lé gob, meunyoe nyan lakoe tanyoe, meunyoe ka icok lé gob, berarti ka habéh lakoe tanyoe, ka jeuet keu lakoe gob, habéh. Iji singkat dong cerita, hana panyang-panyang iji. Hana panyang-panyang. Ata tanyoe. Ata gob hana bisa tacok keu tanyoe. Cit ka meunan. Nyang bak tanyoe kadang kakak gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Nyoe malam nyoe contoh. Nyoe boh u nyang na ikeue lôn nyoe. Peue ka teuntèe raseuki nyoe? Gohlom. Takalon teuk soe nyang jih. Teuk lheueh dakwah takalon teuk soe nyang jih. Gohlom teuntèe nyoe. Nyang ka bak tanyoe gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Betapa banyak orang yang menyiapkan hartanya untuk masa tua, sebelum sampai masa tua dia meninggal dunia, harta dia tinggalkan. Belum sempat dia menikmati harta yang mereka kumpulkan. Tapi nyawa dicabut oleh Allah Ta'ala bak watèe nyan, menjadilah harta itu hak ahli warisnya. Ramé tanyoe. Keudè nyang tapeugèt padit boh pintoe, rumoh nyang tapeugèt padit boh kan, hana pernah teumé duek lam rumoh nyan. Raseuki nyan berarti gohlom teumé tanikmati, walaupun nyan ata tanyoe. Makanya kakak ibu teman bandum, raseuki nyoe hana peue tameumbong-bong, hana peue tameubungèh-bungèh. Dubna geujok nyan cok, miet cok miet, le cok le. Lé nyan cok jih. Sebab dilèe kon, di zaman sahabat Nabi dulu, sahabat Nabi nyan na cit nyang gasien. Sahabat Nabi na cit nyang gasien. Na nyang kaya, na nyang gasien. Jadi watèe nyan, nyang gasien-gasien meupakat keu awaknyan. Nyoe sang udép lam donya, Allah hana adé nyoe. Peue jeuet? Ureueng kaya mangat di donya, mangat le pahala di akhirat. Kemudian tanyoe lheueh meuho tajak u pasai mita raseuki, kemudian lheueh nyan kon di akhirat pih miet pahala tanyoe. Nyoe hana adé lagèe nyoe. Padahai meunyoe ka mangat di donya, bèklah that-that mangat di akhirat. Meunyoe ka susah di donya, beumangat di akhirat. Nyoe tanyoe nyang gasien, susah di donya, miet pahala lom di akhirat. Nyoe payah meungadu bak baginda Nabi.